Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, wass lexmis, 17 ɣuct 2023. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-d-awiɣ isallen ineggura, ayen i iceɣben ladɣa deg ddabex uḍar, akked iɣenni ayen d-ittilin sya u sya, timeɣriwin d wayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, bien sûr, ad d-nawi un point de situation. Diɣenni, ad d-sellmeɣ diɣenni ula d wid yettwalin la vidéo, imi ara nfak le direct. Yettuɣal leqdic akini, c'est une vidéo ordinaire, donc c'est pas un direct mbeɛd. Tura kan, c'est un direct, bien sûr, ɣef 9 alamma neɛya, akka i d le principe-nneɣ. Voilà. Tura kan d lweqt n tẓallit, wid ibɣan ad ẓẓallen, ladɣa dakini Tizi Wezzu, d lweqt n tẓallit, attan d 9, yettaddan ccix, d lɛica, win ibɣan ad iruḥ ad iẓẓal, d lweqt tura yettaddan ccix. Donc, ad uɣaleɣ ɣer leqdic-nneɣ, ɣer surtout isallen ineggura n wass-akini, lhedra teqwa aṭas ɣef umyurar-nni n la Bosnie, Bosniak Samir Smajlagic, tekker lhedra fell-as ussan-akini, mazal tettezzi, akkagi diɣenni tura yettili-d lhedra, am wakken yectka ɣer la FIFA, u la FIFA tefra-yas tamsalt-is, en quelque sorte, puisque tlibéré-t, en même temps teḥkem ɣef la JSK bac ad txelleṣ les arriérés de salaire akked wayen nniḍen. Netta yeṭleb, bien sûr, ad yettwaxelleṣ ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. C'est rien d'officiel. Pour le moment, d aya kan i d-yettilin di les réseaux, di les pages i d-yettpartajin, i d-yettawin awal ɣef Smajlagic. Yeqwa lhedra fell-as, mačči d kra. Yeqwa fell-as, d'une part, ɣef yettazzal, ɛla ḥsab wid i d-yettawin awal, am wakken yettazzal bac ad d-yawi izerfan-ines, les droits-ines, les salaires-ines, u diɣenni yettawi-d, yettili-d wawal gar lɛalaqat gar-as akked usleɣmay Yusef Buzidi, imahat llan kra qqaren d netta i yessawḍen ɣer temsalt gar lɛalaqat-nni i yesɛa gar Buzidi, donc, akked Smajlagic, d yir lɛalaqa yellan gar-asen i yessawḍen imahat ar wayakini. Donc, voilà d acu i heddren. Lweqt ideg di les stages, yekka-d di les stages n Tigejda, yekka-d di les rencontres-nni d'application akken s-neqqaren, yeɛni snat trebbuyaɛ n la JSK urarent, dɣa taneggarut yewwi-d sin yiswiyen, iban-d belli d yiwen umyurar lɛali. D acu kan, voilà, ar wanda tessaweḍ. Ass-akini dɣa deg uɣmis n compétition, hata d acu i d-wwin fell-as. Il est le meilleur buteur du stage, Smajlagic brille à Tigejda. Voilà d acu d-wwin, rnan wwin diɣenni awal, nnan-ak am akkenni diɣenni ttheggin bac imahat ad iruḥ di la JSK, lweqt ideg llant kra n trebbuyaɛ bɣan ad t-awint, bɣant ad t-awint, akka ma yessi Rebbi, awi-d kan ad ilibéré bac ad t-tawi, ɛla ḥsab akken i d-wwin deg uɣmis n compétition. D'ailleurs, ad wen-id-ssekneɣ kan diɣenni u netta, ɛla ḥsab ayen d-wwin di compétition, nutni sɛan des sources directes i d-wwin ɣef wayakini, nnan-d belli ma iruḥ ad ikellef i la JSK waḥed 3 imelyaren n usentim. Voilà, donc, aɣbel n Smajlagic yettezzi, aṭas n wid i d-yerran lwelha neɣ ddehn ɣer wid yettabaɛen tarbaɛt la JSK, i d-yeqqaren belli Buzidi am wakken-nni ur s-yefki ara lqima, ur t-iqeyyem ara mliḥ, ur t-is yetturar ara mliḥ, d acu kan, diɣen Buzidi, imahat yesɛa iɣeblan-is, ladɣa pour sauver la JSK de la relégation, yexdem akken iwala, l'essentiel mačči ad yessurar kan amyurar, il a des choix, il a fait des choix, akken i d l'entraîneur, ur yezmir ara yiwen ad as-yekkes wayakini. D acu kan, aṭas n wid i tt-id-yettafen d ssebba bac ad d-wten di Buzidi, am wakken ad tḥusseḍ, am wakken ttpusin bac ad stixren Buzidi, anwa ara d-yuɣalen deg umkan-is, anwa izemren ad d-yuɣal deg umkan-is, anwa izemren ad iqabel, akken teẓram, tetteddu-d le deuxième stage ara texdem la JSK imahat i Tunes, heddren imahat i Tabarka, ɛla ḥsab akken i s-d-yenna Buzidi s yiman-is. Donc, voilà, en attendant, ussan-akini, dɣa ass-akini, lhedra aṭas, les pages merra, wala heddren ala ɣef Smajlajik, l'avenir-ines i la JSK, la FIFA, ayen yeṭṭalab d wayen nniḍen. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. En attendant, bien sûr, di tama-s terbaɛt n la JSK, ulac d acu i d-tewwi, ur d-tewwi ara awal ɣef wayakini, la page, akken teẓram, tuɣal-d la page Facebook, tella tin Instagram diɣenni, teḥbes deg yiḍelli, ulac acu i d-yeffɣen, lweqt ideg teqwa une pression di les réseaux i d-ittawin ɣef temsalt-agi Smajlajik akked Buzidi. Lɛalaqat n way gar-asen, le départ, akellef imahat ara ikellef, ma iruḥ Smajlajik, yeṭṭalab yesɛa le contrat-ines ɛamayen, donc, akken teẓram, di ccetwa-yakini iɛeddan i t-id-wwin, i stage-nni i xedmen di la Turquie, dinna iruḥ directement ar dinna, d'ailleurs, voilà, deg imir, ur yurar ara aṭas di terbaɛt n la JSK, ur yurar ara aṭas, u yeɣli-d di teswiɛt anda ibeddel l'entraîneur, yewweḍ-d Buzidi, Buzidi ur t-yessurar ara mliḥ, quelques passages kan akka, i lweqt ideg aṭas n wid yeqqaren yesɛa des qualités extraordinaires, yesɛa, yetturar mliḥ. Tella-d kan yiwet lḥaǧa ur nezmir ara akka ad tt-nenker, c'est que yesɛa un gabarit d lɛali-t, nwala-t diɣenni akkagi di kra n les vidéos, nufa belli, quand même, d amyurar lɛali, ma iruḥ-as i la JSK, am wakken d lexsara. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Tura la JSK ass-akini ad yili tfuk le stage-ines di Tigejda, ad d-kecmen, ad kecmen ar yixxamen-nsen, bien sûr, ad riḥen kra n wussan, sya le 21, le 21 waqila, ara rzun ɣer Tunes, anda ad xedmen un stage wis sin dihina di Tunes, ara idumen imahat arma d ass n 6 septembre. La reprise, akken teẓram, le championnat ad d-yili di le 15 akked le 16 septembre. Donc, sya ar yimir, ilaq ad theggi mliḥ terbaɛt n la JSK iman-is. Iseggasen-agi ineggura, mauvais départ i txeddem la JSK, mkul seggas txeddem un mauvais départ. On espère que, nettmenni, imahat aseggas-agi ur txeddem ara mauvais départ, u surtout, surtout, ur txeṣṣer ara à domicile, axaṭer lexṣarat-nni à domicile, umbeɛd yettkellifen aṭas i terbaɛt n la JSK. Donc, le 15 et le 16 septembre, ara d-tuɣal, bien sûr, ara d-tuɣal la compétition. Xas akkenni, llant kra n trebbuyaɛ, azekka ad bdunt la compétition, takini akka am Cclef, Cclef akked, voilà, Cclef, azekka ad terzu, donc, ɣer Nigeria. Yeḥmu usqi dihin rrif n Niger. Nettmenni-yasen ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Ad xedmen un déplacement, donc, ad uraren ass n lǧemɛa-yakini dihina, nutni akked yiwet n terbaɛt umi qqaren Bendel INS Nigeria. Donc, ad uraren dihina premier tour, donc la compétition akini, la CAF, ideg ara d-ikkin. Bien sûr, le retour à domicile le 27, 28 août. Bien sûr, tin qualifié, ma tqualifié Cclef, ad turar contre tarbaɛt Renaissance de Berkane, tmurt n Lmerruk. Di tama-s azekka ɣef 8 n yiḍ, deg unnar n Ḥemlawi, dihina di Qsenṭina, ad d-tili temlilit aller, donc gar CSC akked l'Étoile Sportive n Ssaḥel, tmurt n Tunes. Donc azekka snat trebbuyaɛ akini ad bdunt la compétition, lweqt ideg championnat ruḥ alamma d mois de septembre. Voilà, 18, donc ass n lǧemɛa-yakini, azekka, ara turar CSC contre l'ES Sahel deg unnar n Qsenṭina, Ḥemlawi, bien sûr, i s-qqaren i unnar-nni. Umbeɛd tuɣalin ad d-tili ass n 25 neɣ 27 ɣuct. Ma tqualifié, bien sûr, ad turar d terbaɛt ara d-yeffɣen di lmatch gar l'ASCO de Kara akked FAR Rabat. Voilà, donc les FAR n Rabat neɣ ASCO de Kara. ASCO de Kara-agi turar yid-s la JSK, bien sûr, u tilimin-is la JSK. Voilà, donc d tikini i d les compétitions i d-itteddun. Voilà, aɣbel ameqqran akka wen-id-nniɣ ass-akini, teqwa lhedra, surtout ɣef temsalt akini Smajlajik akked Buzidi, akked iɣni d acetki ad yili yectka ɣer la FIFA. U la FIFA teqbel-as-id ɛla ḥsab n kra les pages non authentifiées, hein, yeɛni rien d'officiel. La JSK di tama-s ur d-tewwi ara kra n wawal ɣef wayakini. Amer lebɣi ilaq ad d-txebber, ad d-tini d acu yellan. S'il y a un problème, neɣ un quiproquo, neɣ qella mufahama, axir ad d-inin d acu i d-yellan ass-akini, ɛla ḥsab akken d-tewwi la page n la JSK. Le dernier texte i d-ssufeɣ waḥed 11 n dqayeq akkin kan, imi nebda donc l'émission akini, donc nnan-d belli dernière séance d'entraînement des Canaries ce matin au Centre national des sports et de loisirs de Tikjda. Umbeɛd nnan-ak la délégation n la JSK tekcem-d ɣer dakini, tekcem-d ɣer Tizi Wezzu. Allô? Wa ɛlikum ssalam. Anɛam? Mačči JSK, xaṭi. Parce que walaɣ téléphone-ines, 07 72 13 88 88, netta. Oui, oui, anwa kečči, anwa kečči? Nekkini si Skikda ssiwaleɣ, si Skikda, Skikda. Skikda, oui, oui, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Bɣiɣ ad seqsiɣ kan wagi n joueur-agi, bɣiɣ ad seqsiɣ d acu d joueur-agi, ɣef kan yelha, c'est un très bon joueur. Bɣiɣ ad seqsiɣ fell-as kan. I mazal ur d-iban ara officiellement ma ad iruḥ neɣ xaṭi. Wallah, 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 c'est un très bon joueur, wallah lɛaḍim. Oui, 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 wallah lɛaḍim, ɛla kulli ḥal. Une saison, كاع المشاكل اللي هكا، تونتري كيتاني problème، كيجي problème. D acu ara k-id-iniɣ? Pour le moment, ulac acu d-, pour le moment, ulac acu d-yeffɣen officiellement, mais qwa lhedra fell-as, belli imahat ad iruḥ, belli même si Rebbi bɣan ad t-awin, tella-d lhedra fell-as akka. Anɛam? Heddren belli bɣan ad t-awin. Mais rien d'officiel, hein. Inchallah, ma ikun lxir, inchallah, ma ikun lxir, inchallah. Inchallah, inchallah ad yeqqim, voilà. Il a fait un bon match, voilà, les matchs, les marqués, amical, il a marqué trois buts, là, c'était la réalité. Ouais, ouais. Eh oui. Inchallah, inchallah, inchallah. Eh ben, inchallah. Tanemmirt-ik. Aya, ṣaḥa, merci, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Aya, au plaisir. Ṣaḥa, ṣaḥa, bslama. Ṣaḥa. Donc, twalam, ça inquiète. Aṭas n wid yebɣan ad yeqqim, s match logique, u lḥaqiqa ur d-ɣlint ara l'occasion bac ad yurar aṭas. Donc c'est imahat, c'est l'occasion. Imahat ma yekker kra winnat, ad t-ǧǧen, netta yebɣa ad yeqqim i la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Yebɣa ad yeqqim i la JSK, mais diɣenni ilaq ad yettwaxelleṣ, et cetera. Donc, nniɣ-awen yeffeɣ-d un texte n la JSK ass-akini, nnan-d belli la délégation n la JSK tekcem-d ar Tizi Wezzu i taggara n tṣebḥit n wass-akini. Donc, imyuraren nnan-d serrḥen-asen, fkan-asen yumayen n usteɛfu, neɣ n rraḥa, fkan-asen rendez-vous i wass n lḥedd, bac akken ad rzun ɣer Tunes, anda ara xedmen un second stage. D acu, awal ur t-id-nnan ara, d acu, anwa amkan, anwa amkan ara xedmen le stage akini. Voilà, c'est le texte, le dernier texte i d-yeffɣen sɣur la JSK. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-t-id-ssaliɣ akkagi ad t-id-teɣrem. Surfet-iyi dqiqa. Waqila zemreɣ. Waqila zemreɣ. Ah, dqiqa. Dqiqa. Voilà, ata le texte. Ata le texte i d-tessufeɣ la JSK waḥed 15 dqayeq uqbel imi ara nebdu l'émission, hata amek i d-ketben. Dernière séance d'entraînement des Canaries ce matin au Centre national des sports et de loisirs de Tikjda. La délégation de la JSK a rallié Tizi Ouzou en fin de matinée. Les joueurs ont été libérés pour un repos de 2 jours. Rendez-vous est donné aux joueurs dimanche pour rallier la Tunisie en perspective du second stage de préparation. Nous y reviendrons. Voilà d acu i d-tewwi la JSK di la page officielle-ines. Balak ma nerna akka kra n dqayeq, imahat ad d-ssufɣen kac ḥaǧa nniḍen. Ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Mais pour le moment, d taki kan, d waki kan i d asali i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK ass-akini ɣef leqdic-ines. Donc, kecmen-d yimyuraren ar Tizi Wezzu, tura ad, bien sûr, ad heggin, ad ruḥen ad reyḥen yumayen, meɛna-s azekka d slazekka, donc vendredi et samedi, umbeɛd dimanche ad rzun ɣer Tunes, imahat ar Tabarka, dinna ara xedmen le second stage. Mazal ur d-nnan ara ɛla kulli ḥal officiellement d acu, anda exactement, mais lhedra tettawi-d ɣef wayakini, ɣef Tabarka, imahat dinna ara d-yili le stage-agi, xas akken Tabarka, surfet-iyi, axemma lien, juillet-agi iɛeddan, tekker tmes mačči d kra di Tabarka. Tekker tmes mačči d kra. Kecmet ar Google, recherche Tabarka Tunisie, ad tafem times tekker mačči d kra. U le président n la Tunisie yerza ar dinna, umbeɛd mi iwala le sinistre, et cetera. Acu awen-d-iniɣ, times atan tekker i kul mkan. Attan i la Californie, attan i Hawaï, attan di la Grèce uqbel, i l'Espagne, deg Portugal, times aseggas-akini tečča imekwan merra. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Tura ad nuɣal ar kra isallen akka s lemɣawla, bac kan ad d-nawi d acu i d-yettilin. Tamezwarut, balak ad d-nawi ɣef tafaska n lfeṭṭa, donc, neɣ tameɣra n lfeṭṭa, akka s-qqaren, n At Yenni, yettkemmilen ad tfak slazekka, ass n ssebt ara tfak. Donc, tesɛam azekka, ma tebɣam ad terzum ɣer At Yenni, bac ad twalim tafaska-yakini, u ad d-taɣem diɣen lfeṭṭa, ma tebɣam ad d-taɣem dinna. Balak kan ad d-awiɣ awal ɣef la météo, yeffeɣ-d un bulletin météo ass-akini, d-yeqqaren belli imahat ad d-iwet ugeffur i lwilayat n tlemmast n tmurt, imi ara d-iwet ugeffur. Ar tura ulac d acu i d-yellan dagi i Tizi Uzzu, ma yella-d kra, bien sûr, ad awen-id-nawi fell-as. Balak kan diɣenni ad d-smektiɣ belli azekka d lǧemɛa wis 3 n waggur n ɣuct, imi ara d-iniɣ wis 3, ixaṭer d ass wis 3, d lǧemɛa wis 3, anda yiwet n taddart tis tlata di tama-ina Iferḥunen, donc, akked Ililten, donc, i ixeddmen tameɣra asensi n uẓru n ṭhur. Donc, azekka At Ɛettu d nutni ara ixedmen l'accueil dihin deg uẓru n ṭhur. Ma tebɣam ad terzum, ad teẓrem tameɣra-yakini dihina deg uẓru n ṭhur, d taddart n At Ɛettu, mbeɛd Zubga akked At Ɛebdella, i ixedmen lǧemɛat iɛeddan, kul yiwet s nnuba-ines. Azekka diɣenni deg At Ɛerbi ad d-yili usensi n Sidi Ɛmer ɣef 6 tmeddit, tettwaɛerḍem-d ar dinna publiquement, ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem tameɣra yakini. Tifilkut diɣenni ad d-yili usensi n Welqadi akked n Usidi Ɛli ass n 18 d 19. Donc, azekka akked wass n ssebt, ma tebɣam ad terzum ar dihina. Di tama n Buzgan, di taddart n Buḥriq, tebda ass-agi tfaska tzizwet d tamemt. Voilà, tamemt akked tzizwet, kif, tizizwit, tizizwit. Donc, le miel et l'abeille. Donc, d ayen ay idumen ass-a, azekka akked wass n ssebt, tzemrem ad terzum ula d kunwi dihina, ad twalim ayakini. Ad twalim tameɣra-yakini, aṭas n wid i d-yewwin znuzuyen tamemt. Ad tafem des prix sont modérés, surtout imi ara tili tfaska akkagi, senqasen cwiya ssuma, u diɣenni ad d-tawim de la bonne qualité, ma tebɣam ad terzum ar taddart n At Weḥriq di tɣiwant n Buzgan. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, balak asali-yakini kan n ddabex uḍar, le tournoi U20 i d-organizin dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, taggara d taddart n Yiɣil Tẓiwwa, taddart, d yiwet taddart n tɣiwant n Buzgan i irebḥen le tournoi-yakini U20, zdat n Tizi Gefres, tɣiwant Imsuḥal, d yiwet n temlilit i d-yellan deg unnar n Daraɛ Ben Xedda. U diɣenni, ɛla ḥsab lasali i d-yeffɣen, Meḥmud Iǧri, d netta i d-yufraren d le meilleur gardien n le tournoi-yakini. Gar tmeɣriwin i d-itteddun diɣenni, Takfarinas ara ixedmen tlata wussan uɛeṣṣer s ccna ɣef 8 d asawen deg l'hôtel Atlantis Buqbu. Ma tebɣam ad twalim Takfarinas, ad terzum ɣer dinna. D acu nniḍen, d acu nniḍen, balak awal akkagi n uɛezzi, yiwen umeɣnas, u diɣen c'est un dirigeant le FFS, Mass Yusef Awcic, yewweḍ leɛfu Rebbi baba-s, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi, ad sen-id-ifk Rebbi ṣṣber akked imawlan-is. Donc, akken teẓram, Mass Yusef Awcic iɛedda président n l'APW n Tizi Uzzu, u tura atan akkagi premier secrétaire du FFS. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi-s, azekka ara yettwanḍel i taddart-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer webrid ara naweḍ, voilà, d lexbar yesseḥzanen, bien sûr. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, en attendant, waliwet-d en image d acu i d-yellan, surtout ussan-akini, dakini di la JSK en image, ad twalim akkit d acu llan nouveautés n la JSK. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad ken-ttraǧuɣ. Tanemmirt. En attendant, imahat ad d-issiwel walbeɛḍ deg-wen, bɣiɣ ad qqimeɣ akkagi au moins alamma d 10, ma zemreɣ ad syiɣ, ma ur ɛyiɣ ara, bac kan ad d-awiɣ kra, amek i s-qqaren, kra n lemtul neɣ inzan, tamezwarut d taqbaylit, neɣ lemtul d taqbaylit, en même temps d lmeɛna. Ad nebdu s wakini. Qqaren ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, win ifut, lerbaḥ futen. Lmeɛna-s, amek i s-qqaren, l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. S trumit akka i t-qqaren. Donc, d lɛali ad t-yissin wakin yiwen, lmeɛna-s win yebɣan ad yexdem, ilaq ad d-isekker zik. Donc, ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, win ifut, lerbaḥ futen. Voilà, d wagi d amezwaru. Wayeḍ qqaren tilawin ttlawint, tilawin ttlawint, lxalat xellunt. C'est un peu excessif. A wen-d-iniɣ d acu. Qqaren tulawin, tulawin ḥemmlent ad asent-tiniḍ tulawin, ttlawint. Ma lxalat, lxalat llant tid ur ibeqqun ara akka, axaṭer llan wid yettarran lxalat xellunt. Netta lḥaqiqa, lxalat, c'est un peu icudd ɣer nnesba. Lxalat, meḥsub lxala, ma s-inin xalti, d xalti, lxalat, d xalti, xalti pa, xalti pa, xalti pa. Dayem sent-qqaren lxalat, mačči s uxelli-nni xellunt. D yiwen ubrid, mlaleɣ-d tulawin dagi i la Maison de la Culture, asmi qedceɣ d yiwet tiliẓri, nnant-d, ur ilaq ara ad d-tiniḍ lxalat, ilaq ad d-tiniḍ tulawin, mbeɛd imi tent-steqsaɣ, nnant-d, axaṭer llan wid yeqqaren lxalat xellunt, netta lḥaqiqa lxalat, lxalat s taɛrabt. Amek ara d-iniɣ, d lxala, xalti, xalti-k, xalti-s, win. Donc, mačči s uxlin, donc, qqaren icewwel-d neɣ ixewwel-d. Qqaren icettel-d, ticki d-icuba deg baba-s, par exemple, qqaren-ak ad xelṭeɣ cwiya l'émission akini, ass-akini. Donc, ixeppel-d, meɛna-s icba-d deg xwali-s. Yiwen icba-d deg xwali-s, ad k-inin ixeppel-d, yewwi-d ṣṣifat n xwali-s. Donc, ilaq yiwen ad yettarra akkagi. Ma icettel-d, meḥsub d ccetla, d ccetla n baba-s. Donc, voilà. Alors, ad d-rnuɣ lemtel-agi diɣen yesseḍsay cwiya. Wwiɣ-t-id deg udlis akini n Ḥsen Merric. D lɛali ad t-id-taɣem. Ad t-id-qerrbeɣ ɣer dakini. Ẓriɣ ma tzemrem ad t-id-twalim akkagi. Voilà, Ḥsen Merric, taqbaylit s yinzan. Taqbaylit s yinzan. Ttseɣ ad d-awiɣ kra akka, ttpartajiɣ-ten-id di TikTok. TikTok Kabyle neɣ TikTok Kabyle i s-semmaɣ i la page-inu. Donc, tzemrem ad twalim dinna, nettawi-d lemtul akini. Alors, yenna-yak, timẓin ur ttuɣalent d zzbib, aɛdaw ur yettuɣal d aḥbib. Fhem ya lfahem. Yenna-yak diɣen, tidet teɛwaq, lekdeb isewwaq. Tidet teɛwaq, lekdeb isewwaq. Wakini lemtel-agi yesɛa lmeɛna diɣen aṭas. Iwumi ddel, iwumi ddel ma yella ubeddel. Voilà, c'est important, hein. Yenna-k d akken yekkat aɣyul, yekkat aɣyul, idduri tabarda-s. Yekkat aɣyul, idduri tabarda-s, wakini ɣef les hypocrites. Un hypocrite ad yekkat deg weɣyul, meɛna ad yettdari seddaw tbarda-s, seddaw leɛnaya-s. Qqaren-ak diɣen, lqayed iceffu, awal yettawi-t waḍu. Awal yettawi-t waḍu, mais lqayed iceffu. Ah oui. Tagi d lɛali-tt diɣen. Lamin yezmer i taddart. Taddart ur s-tezmir ara. Tiswiɛin taddart ur tezmir ara i lamin. Ma yuɛer lamin, ṣṣɛeb ddeɛwa. Llan sin yemdanen lhan. Yenna yiwen, d lemtel diɣen. Llan sin yemdanen lhan. Yiwen yemmut, mi ara yemmet yiwen, ad s-qqaren akkit yelha, d argaz lɛali, et cetera, et cetera. Wayeḍ ur d-ilul ara. Donc, llan sin yemdanen lhan, yiwen yemmut, wayeḍ ur d-ilul ara. Voilà, parce que c'est le monde impossible. Voilà. Umbeɛd akin yenna-yas, nnan-as, anda kkaten ṭṭbel ay aɣyul? Yenna-yas, deg uxxam n ɛemmi. Voilà, ur ẓriɣ ara, tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ qqimeɣ-d yid-wen, deg-s kra n lemtul, deg-s diɣen ad nwali ma yella kra d-iffɣen nniḍen. Azul a Kader, Racid Belkacem, atan yeffeɣ azul-nni i d-yefka akken yeffeɣ-d waqila. Caɛban Ḥemmu Yeḥya diɣen yenna-d azul, azul fell-awen, Ɛumer Sadat, azul, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Donc, voilà. Ad d-rnuɣ lemtul nniḍen. Qqaren, anef i yilef ad t-nɣen ibawen. Akken teẓram, ilfan, mi ara kecmen ar tebḥirt ibawen, ur ttaǧǧan walu deg-s. Mi setten ibawen, mi ibawen-nni ma teččiḍ aṭas, ttḍurrun, alors qqaren, anef i yilef ad t-nɣen ibawen. Umbeɛd qqaren lemtel-agi diɣen, anef-as ar d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal. Voilà. Wakini d taqsiṭ lḥaqiqa, win d-iḥedṛen, win d-ihedṛen, ad d-yeqqel aɣyul. Waki d yiwen umɣar d temɣart, kul yiwen, kul yiwen, ama d amɣar ama d tamɣart-nni, yettraǧu deg wayeḍ, d netta ara d-yeqqlen aɣyul. Ǧǧan aɣyul-nni akken yewweḍ-d ar zdat, ar umnar n tewwurt, ulac wara t-id-yeqqnen. Alors, nnan-as, win d-ihedṛen ad d-yeqqen aɣyul. Umbeɛd teḍra d taqsiṭ annect-ilatt, umbeɛd ad tt-id-ḥekku ḥedd iberdan, akka. Mbeɛd mi d-yehder, yehder-d umɣar-nni, tenna-yas temɣart-nni, "Ruḥ, ruḥ, kečč ara d-yeqqnen aɣyul." Qqaren-ak diɣen, anwi izemren ad s-yini i yizem ifuḥ yimi-k? Ma ad s-tiniḍ, ad tekritikiḍ izem, ur tettizmireḍ ara. Qqaren diɣen, arkas ma nḍegger-it, win yebɣan yawi-t. Arkas, win ma nḍegger-it, win yebɣan yawi-t. Umbeɛd qqaren, argaz d awal, mačči d aserwal, wagi meɛruf s waṭas. Qqaren diɣen, argaz ikerrez, tameṭṭut tḥerrez. Argaz ikerrez, tameṭṭut tḥerrez. Wagi ḥemmleɣ-t, le proverbe-agi d lɛali-t, d lɛali-t, d lɛali ad t-tḥefḍem diɣenni, ad t-tissinem. Qqaren, hder-it i lḥut, wama lbabur ifut. C'est-à-dire, ticki ara d-iruḥ yiwen ad k-id-ixebber, efk-as ḥaǧa kečč teẓriḍ. Donc, hder-it wagi i lḥut, wama lbabur ifut. Lbabur meḥsub iɛedda lbabur, wama ma yella kra s-tiniḍ, ḥku-t i lḥut. Hder-it i lḥut, wama lbabur ifut. Qqaren diɣen, iberdan ḥekkun ɣef uzedgan d umeɛfun. Iberdan ḥekkun ɣef uzedgan d umeɛfun. Qqaren diɣenni ibawen n yilef, ibawen n yilef, ilef ur ten-itett, ilef ur ten-itett ara. Wa mɛad. Voilà. Qqaren diɣenni iberdan heddren, iberdan ḥeḍren, imudaɣ sellen. Iberdan ḥeḍren, imudaɣ sellen. Wigi d lemtul akka i d-cwaziɣ akkagi, xedmeɣ-ten-id di TikTok. Llan kra ttawiɣ-ten-id sɣur-i, llan kra ttawiɣ-ten-id deg udlis-agi-inna n Ḥsen Merric, d lɛali ad t-id-taɣem. C'est intéressant, d taqbaylit, en même temps d lemɛani, d lɛali ad ten-yeḥfeḍ yiwen. Yenna-yak iruḥ ad d-yeɛreḍ, yemɛurreḍ. Nnan-ak iruḥ Ɛli ad d-yawi Muḥ, ula d winna iruḥ. Llan kra n lemtul sseḍsayen, ha? Voilà. Nnan-ak iruḥ ar teẓgi, yewwi-d lmetl-is. Qqaren diɣen i wakini. Qqaren s yesɣaren rqiqen isruɣuyen izuranen. C'est vrai, c'est une évidence. Laẓ ar uɛebbuḍ yekkat, mačči s aqerru. Voilà, wigi d isefra n wass-akini, mazal ad wen-id-ttawiɣ akka de temps à autre isefra, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Attan 21h43, ça va, nelḥa di l'émission akkin-nneɣ. Ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen. Di talwit, azul fell-awen, a Dda Muḥend Saɛd, Si Ɛli, Ɛli di la Normandie. Azul a Ɛli, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ad k-ttrajuɣ. Atan le Viber yefteḥ. Ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra ɣef Smaglagik, d acu i twalaḍ? Ur ẓriɣ ara, ur d-sliɣ ara i ṣṣut wi d-issawlen, ɛni? Wi d-issawlen, ur d-sliɣ ara i ṣṣut. Aha, xaṭi. Ulac, ulac wi d-issawlen. Donc, même ayen at j'ai rectifié, yeɛni, ayen at le Viber, normalement, ileḥḥu tura. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen, ad neqqim, ad neqqim akka arma d 10. En musique, en musique, ma yella kra i d-yeffɣen, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt. Azul a Ɛli. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? Voilà, ça va, aql-aɣ. Tselleḍ-iyi-d, c'est bon? Bien. Tselleḍ-iyi-d akka? Ah, très bien. Eh ben, très bien. Très bien. Eh ben, d acu ara d-tiniḍ akk deg wacu, d acu iḍerrun i la JSK yeffɣen-d lehdur, Smaglagik yeḍra-d lxilaf tamezwarut gar-as akked Bouzidi, ma d ṣṣeḥ neɣ ulac acu i d-yeffɣen, mais nettwali quand même, bon, il stage akini atan yessikat-id ɛla kul ḥal yurar, ma d diɣenni, yella-d lxilaf d terbaɛt n la JSK akked Smaglagik, imi, apparemment, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen, qqaren belli yeṭleb bac ad iruḥ, yectka ɣer la FIFA, tura amek ad teɛqed umuṛ, neɣ amek, u ass-agi compétition, wwin-d, nnan-d belli ad ikellef i la JSK waḥed n 3 imelyaṛen, 3 milliards de centimes neɣ kter akk ya. Voilà, axaṭer yecreḍ ad as-xellṣen ɛamayen, sin iseggasen, i fi yestenya lkuntra bac ad yeqqim i la JSK. Donc, yeṭṭalab, yenna-as, nekk ay d-txellṣem jusqu'au dernier sou, donc 2 années, ḥseb-as tura, waqila yessaɣ jusqu'à 10 000 euros, waqila, hein, c'est rien d'officiel. D acu ara d-tiniḍ? Dda Muḥend. Oui. Muḥend, tura ajwar il est en contrat. C'est un contrat, signé, ma kan tenniḍ. D nutni i yebɣan les Béarnais. Nutni i yebɣan ad iruḥ, après ma yebɣan les Béarnais, yebɣan ad négocier yid-s, yenna-yasen kan xelṣeɣ contrat. Tumi d akken iruḥen, wa xelṣen-as 4 mois neɣ 2 mois neɣ ulac, ḍelben ad xelṣen i merra. Oui. Tura gdin ṣṣeḥ ajwar-agi ḍelben, yeɛni kulli ḥal. Ur ten-nwala ara, ur sen-fkin ara la chance. Oui. Ur ten-nwala ara ilindi, neɣ, bon, wala tiɣli match amical déjà, marqué des très bons buts, marqué, oui, trois buts, bon, c'est un match amical. Trois buts. Mais, بس yernu marqué des buts, yeɛni, c'est des buts, c'est des actions lhat, شوية ديما تاكل l'Europe. Marqué des buts. Oui, oui. Ma s-tefkiḍ ara la chance, anta ẓer ma yelha, ma ilaq-ak, neɣ ur t-ilaq ara. Absolument. Nekkini, absolument, ad k-d-iniɣ tidet, ad k-d-iniɣ, Buzidi iḥemmel les étrangers. Iḥemmel ad iselɛeb les étrangers. Iḥemmel les étrangers. Twalaḍ, même les entraîneurs, ur iḥemmel ara les entraîneurs étrangers. C'est une concurrence. Oh, ma tṛumarkiḍ ad tetbeɛeḍ akk le parcours-ines, akk les clubs i d-iɛedda, aucun joueur africain neɣ étranger yesleɛb-it, ulac. Oui, oui. Yesleɛb wid, je sais pas, tessefham yid-sen neɣ tessefham ara, c'est des étrangers, mais normalement un joueur ad k-d-yefken un plus. Yif un joueur local, yif ad tleɛbeḍ winna. Bien sûr. Après, ma yif-it winna local, yeɛni, oui, c'est autre chose. Mais ma kan akka kan tkerheḍ ad tleɛbeḍ yiwen parce que c'est un étranger, winna, le football tura, c'est professionnel, acu ara professionnalisme, c'est comme ça. Awufan, awufan nesɛa le droit ad nawi plus tlata les joueurs, ilaq ad nawi am les équipes-agi n Tunes, les équipes-agi n Maroc, acu yettawi les titres africains. Taneggarut tesɛa waḥed xemsa, setta, sebɛa, c'est des étrangers daxel les équipes. Absolument. Ipuṣi rebḥen. Mais quand par exemple Lezzayer ad serrḥen akka kini, après yella ddud uḍar-ik, tesɛiḍ amkan-ik ad tleɛbeḍ, tesɛiḍ amkan-ik ad tleɛbeḍ à l'étranger, kini, nekkni ad d-yefk plus l'équipe-agi d win ay ileɛben. Ttxezzir ara sɛan étranger, neɣ Tizi Uzzu, neɣ, absolument, neɣ Marikan, neɣ. Muhim, nekkini un joueur i d-yefkan. Absolument. Alors, nekkini d ajwar-agi ɣelment, nekkini, asmi wagi d ṛṛay-iw. Ṭab, nekkini d ajwar wala, sekcmen-t-id, ilɛeb, sekcmen-t-id, waqila yiwen le match, les dernières minutes, tleɛbet en espoir, en espoir yettmarkay les buts. Oui. Soit tebɛeɣ le parcours, wid ilɛeben espoir. Yeɛni, ixeddem des bons matchs. Oui. Donc, après, ilaq ad tessiḍ deg groupe, xaṭer parce que ma tessiḍ ara deg groupe, ur ssinen ara deg groupe. Absolument. Ara k-d-yebin joueur de Ronaldo, iruḥ-d l'Arabie Saoudite, qrib 2 mois, marqué un but. Ronaldo, meilleur joueur du monde. Oui, oui, absolument. D ṣṣeḥ. Donc, un joueur, Messi iruḥ-d PSG, la minute tamezwarut, imarki setta les buts. Barcelone, netta wa tpir but. Absolument. Donc, ilaq-as d aẓar belli yesɛa les qualités, belli yesɛa les qualités. Qu'est-ce que la chance, c'est qu'il a gagné ṣṣeḥ, yeɛni, oui. Tebɛeɣ la conférence de presse-nni akken mi k-id-ihḍer akken, ur yi-teɛǧib ara deg-neɣ. Ih, d ṣṣeḥ. Llan les joueurs mazal ad ruḥen, c'est pas bon, ad d-iniɣ joueur. D'ailleurs, il est en stage les joueurs. Après, découragé, neɣ pas ruḥen. Nekkini ad leɛbeɣ ad yerbeḥ deg parce que ad nekkini, wala sin ad nekkini, donc, ttpréparayen ara bien. Oui. Faut pas dire ça, recruter des joueurs, il faut assumer. Ilaq ad joueur ad tebɛeḍ, mačči lḥukm terbeḥ. Rebbi ad trebḥeḍ neɣ xaṭi. Oui, oui. Ma d-tawiḍ un joueur, ilaq ad tassumiḍ joueur-nni. D'un côté, ad k-yini, assumiɣ d nekkini premier, d'un côté, ad k-yini, ticki tpus les journalistes, ad k-yini, non, mačči d nekkini i d-recrutin, ma recruteɣ d nekkini, ma steqsan-iyi-d. Ah non, ça marche pas comme ça dans le club professionnel. JSK, c'est un grand club. C'est pas un club amateur, ad thedreḍ, ad teqqareḍ, mazal les joueurs ad ruḥen, ad nrekriti, ma nrekriti joueur i d-rekriti nekkini, ad assumiɣ, ma d win ad d-rekriti Zafor. Même Zafor ad terreḍ ɣef ddečč. Lehdur-nni. Oui, oui. Ẓer, ad yagad, ad ikukru, même netta, ad yawi joueur. Bien sûr. Ad s-neqreḍ kulci. C'est un manager, il faut que joueur-agi. Oui. Meqbel ad t-id-yawi, d'accord, ad t-yini joueur-agi, mais là, ad s-ur t-ssineɣ ara. D ṣṣeḥ. Ur t-ssineɣ ara. Oui. Dinna, après, mačči d la faute-is, netta yewwi-t-id, yetbeɛ-it joueur-agi, yeẓra belli yelha, neɣ ur s-d-nnan yelha. Neɣ acu, yewwi-t-id, mais daɣen ilaq ad tleɛbeḍ. Absolument. Wala xaṭi, ad t-id-tawiḍ ad teblukiḍ dakini. Ad k-id-iniɣ tidet, les conférences de presse-nni, franchement, ur yi-d-ɛǧibent ara akk. Dès le début, ur yi-d-ɛǧibent ara. Même abrid amezwaru, nnan-ak nekkni ad nexdem, on base ɣef les jeunes, ur d-nettawi ara les grands joueurs, après serrḥen-asen i les petits jeunes-nneɣ. Ouais. Pourquoi serrḥen, ad tesɛuḍ un jeune, ma ɛerfin-nni, neɣ as-isra-wen ad jeune, ilɛeb la Coupe d'Afrique, ugad Rebbi, win yesɛa cwiya l'expérience. Absolument. Yesɛa les qualités joueur. Un joueur, il est pointé déjà, c'est lui qui est JSK. Il est international, il est avec l'équipe nationale déjà. Pointé de ce qu'il n'a aucune chance en senior. Non, ttwaliɣ nekkini, sya ad sleɣ akkit d acu i d-yenna Bouzidi, mais ikcem certains détails ur sɛan ara lmeɛna. Lmeɛna, ikcem leḥwayeǧ, d-ittawi akkit les petites histoires à gauche à droite, netta, ama lebɣi ad d-yini kan ṣṣeḥ d acu d aɣbel-is, d acu i d les solutions i sont envisagées, ma yella kra ad yeffer, bien sûr ad yeffer sser-is, c'est normal, mais il faut qu'il soit, ur ilaq ara ad yetteffeɣ les à côté-nni, ad ihedder taki, parfois c'est des messages codés, wiyiḍ, nekkini wallah ma ɛǧeb-iyi akkenni. Beṣṣeḥ. Les gâteaux, neɣ igazuz, neɣ wihin, neɣ wagini. Tidak ihḍer entre kunwi, le groupe, ma fi, préparer, txedmem ayen i wen-yehwan. Mačči d la presse, d leḥwayeǧ, ilaq ad tili professionnel, ilaq ad d-tebḍi l'entraîneur étranger, pourquoi d-tebḍi l'entraîneur étranger? Keččini yezmer un jour ad txedmeḍ l'étranger. Absolument. Un jour ad truḥeḍ ar Tunes, ad truḥeḍ ar Maroc, ad truḥeḍ ar Imarat, ad truḥeḍ ar l'Europe, ur teẓriḍ amek. Il faut pas trouver l'entraîneur étranger pour, bien sûr, ma d-tawiḍ un entraîneur étranger, ssken cwiya, ur yessin ara tamurt. Ssneɣ cwiya amek i tetteg temsal dinna, mais tura a Ɛli, l'affaire akini, smac-lajik, ma teṭṭerḍeq dɣa akkagi, la pression, le public ad yeɣli ɣef Bouzidi, hein? Neɣ d acu twalaḍ? Bien sûr, nekkini ad k-d-iniɣ tidet, nekkini ajewwar-agi ad k-d-iniɣ tidet, ḍurren-t, soit Bouzidi neɣ la direction, parce que, mais, axaṭer parce que ils sont dinna Dda Muḥend, yesɛa le droit netta ad yaṭaki la JSK, ur t-pusin ara la porte nutni. Oui. Ça veut dire, ma nnan-as ruḥ ad truḥeḍ, qleb-d le club neɣ d acu, donc après netta obligé ad yeḍleb iṣurdiyen-is, ur tettuxelleṣ ara, neɣ wid i s-d-iqqimen arma d la fin du contrat. Mais par exemple, lukan par exemple d netta i yebɣan ad iruḥ, ad irésilier kan le contrat-ines, ur yettawi ara abrid, ixelleṣ kan, ad yawi kan les salaires i yexdem déjà. Absolument. Mais le problème, tellement d nutni i t-yeppusin, obligé ad idemande akk les salaires-ines, yeqqimen ar zdat. Ma d 2026, ma ẓriɣ ara. Ma d, c'est vrai que ayagi d nutni i t-yeppusin. Ma yeḍleb iṣurdiyen, ça veut dire d nutni i t-yeppusin. C'est-à-dire, llum ɣef terbaɛt n la JSK, en quelque sorte. Bien sûr, tura Dda Muḥend, tura yeɛni Rebbi ad d-tawiḍ un joueur. Ziɣ c'est un gaspillage d'argent akk wigini. Un joueur iruḥen ak-yawi, win tzerdum-nni, atan diɣ ṭṭalaben 80 000 euros, le club-nni ɣer t-id-wwin, marqué un but espoir. Oh, franchement, après neqqar, ad qqaren, ulac iṣurdiyen. Problème, smac-lajik, akken ajewwar akken i d-wwin ccetwa-yakini, mercato hivernal, le problème, yesɛa des preuves, yesɛa des preuves belli ur t-sleɛben ara. Donc, ur zmiren ara ad t-ḥasben. Ilɛeb waḥed, même pas 60 minutes, waqila pendant, akk deg mi d-yewweḍ, ilɛeb ass-nni, même pas 60 minutes. Mbeɛd ad ak-yini, nekkini tewwiḍ-iyi-d. J'ai raté peut-être des occasions anda nniḍen. Stenyaɣ yid-k lɛeqd n ɛamayen. Ur yi-tesseyyaḍ ara, ur yi-tefkiḍ ara l'occasion, tura ilaq ad yi-d-tɣermeḍ ayen uqmeɣ. Donc, yesɛa des arguments pour se défendre i la FIFA ɣef lḥeqq-is. Donc, voilà, il risque ad ikellef i terbaɛt n la JSK, voilà, ad ikellef. Amujwar-nni yebɣa ad iruḥ, amujwar yebɣa ad iruḥ. Iḍleb-asen-d, yettas-asen 24 mois, iḍleb-asen kan 4 mois, ttasistin, ilaq ad iruḥ baṭel. Am nekk-agi, kina Buzidi, nna wid iruḥen, mi nekk i d-wwin akka. Imagine-toi, tura un joueur, les joueurs-agi, 5 ans, 4 ans, obligé ad yawi idrimen-is ama d la fin, ama d 2028. Wigi, mi s-yini tura truḥ ad truḥ, un joueur, s-yini kan txelleṣ akk la carrière, txelleṣ akk le contrat-agi. Imagine-toi, ad serrḥen tura rebɛa, xemsa les joueurs-agi, i d-wwin. Oui. Ça veut dire, ad ten-xellṣen, obligé ad ten-xellṣen, ama la fin de contrat. Kini ama d dernier centime. Llan wid yesɛan des occasions, ur ẓriɣ anwa joueur nniḍen yesɛa l'occasion bac ad yuqem, bac ad yestenyi dans un autre club, ugin ad s-serrḥen. Am mi tfut ddeɛwa, bɣan ad s-serrḥen. D'après akken d-teffeɣ akk deg win atan tabeɛ compétition, wwin-d akka ɣef yiwen ujoueur, bon, bla ma nuder-d isem-is. Même nekkni ntabeɛ, meḥsub kra i d-nnan, nutni s iqemmucen. C'est mauvais. Dans la conférence de presse, nous avons des, oui, nous avons un journaliste qui pose cette question, le président, est-ce que كاين un somme d'argent mobilisé باش ad recruter, mais non, non, ça marche pas comme ça dans la société. كاينين nekkni akken nefka temps, awi-d les joueurs-agi, soi-disant Mouloudia, par exemple, mais c'est là où nefk 70 milliards, recruter des joueurs. Oui. Awi-d des grands joueurs, awi-d des mauvais, awi-d, mačči d keččini ay d-yenna, kra i d-yenna ṣṣeḥ, kini, personnellement, ur ttumineɣ ara kini. Ur ttumineɣ ara tagi, mačči d Mobilis, tagi Mobilis, tagi pour moi, c'est un sponsor. Rebbi, xtapas i d-yenna ṣṣeḥ, mačči d keččini. Nekkini ttwaliɣ ara, au moins d-hedren, nekk kini, voilà, nekkni deg Uɛjis, le président ma ur s-yettɛeddin, n'importe, deg uxeddam-nsen, nekkini deg Uɛjis, mais nekkni, rien, twaliḍ Sṭif. Wala akken ma nasiɣ, même akken ssiwyeɣ Sṭif, mi kan yetxelq Sonelgaz-agi-ni, xedmen la conférence, bedden-d ixeddamen-nsen, le directeur, wihin, wagi, wagi, après d-awin les anciens joueurs i ilaqen, ad ten-placer, ad commencen ad ttrekrutin, tura joueurs-agi tebɣa ad d-tawi JSK, ttḍewwaren-as nutni, atan wa nutni, c'est sûr, axaṭer nutni sɛan une société. Bien sûr. D azbuḥ-nni sordi. Mais nekkni d acu i neṭṭayab, nekkini, tant que supporter de la JSK, ḥna, club-agi-ni, bɣiɣ Mobilis-agi-ni ad d-tehder, nekkini, nekkni ad xedmen au moins la conférence de presse-nni, dɣa, mazal ma existe Mobilis, ad yili un membre de Mobilis, dɣa di la conférence de presse-nni, ad s-poser la question, les journalistes, ad ɣ-d-yehdren, nekkni, quand même, mais JSK, c'est pas un petit club. Icba-d Rebbi, Ali. Aqi tura, on va considérer hedreɣ yid-k ɣef JSK. JSK-agi, ntabaɛ JSK. Icba-d Rebbi, icba-d Rebbi, mazal tamsalt Mobilis, le conseil d'administration, les actionnaires, et cetera, mazal ur tefri ara. Nekk icba-d Rebbi. Ttwaliɣ i Wehran yeffeɣ-d ass-akini usali belli, yeffeɣ-d lexbar belli le transfert, il est total gar les actionnaires vers yiwet tkebbanit dihna, di Wehran. Donc, les actionnaires, ça y est, di Sṭif daɣen, les actionnaires ad ruḥen complètement, ruḥen. Mazal-d skecmen winnat-nni, amek i s-qqaren, Walid Saɛdi-nni, skecmen-t i conseil d'administration, bac akkenni, waqila yebɣa ad d-iqeddem iman-is à la FAF. Donc, ǧǧan-t le temps kan, le temps ad iɛeddi le vote-agi la FAF, imi ahat ad yettixer complètement di Sṭif. Donc, icba-d Rebbi, même tamsalt-akini, melmi iɛedda le vote i d-iteddun, les actionnaires, tamsalt les actionnaires la JSK, ad d-uɣal sur le terrain, sur le débat, bac ad ruḥen, ad d-tegri Mobilis weḥd-s, umbeɛd le CSA, tettwaliḍ d acu yeḍran, ur ẓriɣ ma tesliḍ ɣef, ma teslam ɣef Lmuludiya, anda le CSA, Lmuludiya, yeṭleb quelque chose comme 45 milliards. Il demandait à la société sportive Lmuludiya bac ad sxedmen le, amek i s-qqaren, le logo, les couleurs, Lmuludiya, et cetera. Ṭalaben, nnan-as ilaq ad aɣ-d-txellṣem pour le, c'est un budget pour les catégories nniḍen, u yezmer lḥal la JSK ad tekcem deg uɣbel-agi diɣenni. Le CSA, il va demander, voilà. Normalement, ad tekcem complètement. pas, parce que nekk walaɣ tebɛeɣ Muludya, yeɛni twalaḍ, ẓriɣ ma d le handball neɣ le basket, ruḥen en compétition, ur sɛin ara même pas s wacu ara xellṣen l'hôtel, Absolument. Le club de football. Dɣa din akka i yeḍra waya, le club de football ad taɣen les joueurs, c'est des milliards. Un autre compétition, ur sɛin ara les tenues, ur sɛin ara. C'est pas normal. Même pas s wacu ara ṭṭfen l'hôtel, ad ṭṭfen l'hôtel waqila di Maroc neɣ di la Tunisie. C'est pas normal, bien sûr, après keččini telliḍ d CSA, ma tesɛiḍ ara tadrimt, ur tezmireḍ ara. Voilà, yif-it ay axir. Je sais, mais ma s-teǧǧiḍ gratuit, parce que ça reste à passer tout, c'est l'État, même CSA, c'est l'État. Donc après, ǧǧet amkan-ik i Mobilis-agi, neɣ Sonatrach, tkemmel lxedma, ad lhin même di la boxe, ad nettwali les jeunes, dinna di la région, nesɛa même, isem-is winna, win ixeddmen marathon, atan iruḥ-d ar Muludya, ixdem un contrat di Muludya. Yak winna ad ilɛeb ar JSK. Oui. Yekun ar JSK. Absolument. Dinna Tizi Uzzu. Sami, yiwet teswiɛt akken, yesneɛt-it-id akka Ayt Mulud, akken, oui. Réception. Mais ad d-iniɣ tidet, nekkni, nekkini en tant que supporter, acu deg ttamneɣ akk s tagi uqemmuc ad d-yini wihin, voilà, nekkni d ṣṣeḥ, non, ma d ṣṣeḥ, axuya yesneɛt-it-id bnadem-agi-ni, la personne, on peut, ad d-yehder netta, le membre de Mobilis, ad k-yini, voilà, nekkni, Ilaq ad d-hedren, c'est vrai. Ad fken tout, acḥal i tuɣen, acḥal, ad fken tout. Eh, la transparence, oui. Voilà, après nekkni, nekkini tant que supporter, ad amneɣ. Mais par exemple, tura nekkini ad d-yehder wa, Mobilis, c'est un lekdeb, franchement, nekk qqareɣ, akka d Oui. Ur texiste ara, nekkini xas ad tt-id-yini d baba, waya, c'est un lekdeb, waya ala. U ḥaǧa twalaḍ ara, tzemreḍ ara ma k-teqqar keččini. Ḥaǧa, waya ara s wallen ur t-id-lansin ara, akka c'est vrai, ur t-qqareɣ ara officiel. C'est pas officiel. Pour moi, c'est pas officiel. Sneɛten-aɣ-d kan, ça fait depuis mois de mars, ulac. C'est la fin de l'année. Sauver la JSK, au moins, et la conférence de presse i iɛeddan akkenni, au moins, ad hedren ciṭuḥ, ad soulager, ad fken le projet, le projet ad xedmen di la JSK-agi. Dɣa kan, c'est lekdeb, truḥ, nhar kan, tɛedda, D ṣṣeḥ. JSK, c'est un grand club, ad teqqar akkenni, aql-i en vacances, en vacances, aql-i Mars. Oui. Imi tellement nḥemmel JSK, yettyawi ɣef JSK, nḥemmel-itt même, ad tiliḍ anda i k-yehwa truḥeḍ, ad tiliḍ JSK, ad tehḍeḍ ɣef JSK, ad d-tawiḍ awal ɣef JSK. Di Marikan, di Kanada, di l'Europe, un peu partout, dinna di tmurt, ça veut dire JSK mačči ur tesɛi ara 30 000 spectateurs, neɣ tesɛa, c'est des millions, tesɛa des supporters, c'est des millions. Dinna, nruḥ, tlata les stades-nni ijdiden akken ad ččaren. Oui. Donc, tabaɛet akk akka, yeɛni tabaɛet à peu près cwiya les réseaux sociaux. Llan wid yeqqaren akka d ṣṣeḥ, llan wid yeqqaren d lekdeb, llan wid yeqqaren akka nekkini d lekdeb, llan wid yeqqaren d ṣṣeḥ. Mais qui passe avec même, hedreɣ d yiwen, efk-iyi-d des preuves, ma yella twalaḍ keččini nekk walaɣ ara, efk-iyi-tt-id. Mais ma teqqareḍ d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, walaɣ ara. Anwa, le stade? Anwa le stade? Waki n Buxalfa. Ah, oui, Buxalfa, mais waqila atan zeɛma kit, ḍul umecwar zeɛma kit. Yexṣer le terrain-nni, yexṣer. Ah, c'est dommage, là, c'est dommage. La, yexṣer. Ah, dommage, ouais. Winna diɣenni, justement, imi d-hedreɣ les actionnaires. Le stade n Buxalfa, hedreɣ-d fell-as la dernière fois, nekkini de mon point de vue, d lmuḥal, d lmuḥal ddewla ad tefk le stade n Buxalfa i la JSK, la SSPA, la JSK, tant que llan les actionnaires akini particuliers deg-s, i la société. Parce que tura ma yella la SSPA d Mobilis, puis kullec, toutes les actions ines, c'est une société, donc ad tuɣal c'est une filiale n Mobilis. C'est clair et net. U Mobilis n ddewla. Donc ma tefka-yas le stade, azekka tezmer ad as-t-id-tekkes, ad tefk i tkebbanit nniḍen sans problème. Tfehmeḍ amek? Tezmer ad as-tefk, c'est une concession, mais ad as-tefk ma yella des intérêts particuliers, nekk ur umineɣ ara ad d-teḍru takini. C'est pour ça, ilaq les actionnaires i yellan i la JSK, les particuliers, y compris le CSA, ilaq ad jebden iman-nsen akken xedmen di Sṭif. Ad tuɣal Mobilis, umbeɛd Mobilis dinna zemren ad srifgen akken walan, ad beddlen, ad d-awin. Nekkini ɣef akken walaɣ a Dda Muḥend, oui, Mobilis-agi, yeɛni, vraiment à 75% la JSK. Ur ttafen ara ugur ar wigi bac akken ad ruḥen. Ad ruḥen parce que ils sont déclarés faillite wigini. Ih, bien sûr. Di la JSK. Tura xelleṣ-it, xelleṣ-it ad teqqimeḍ, xelleṣ yid-neɣ ad teqqimeḍ, neɣ ruḥ ad isahel Rebbi, ad ṭṭfen la responsabilité nutni. D ṣṣeḥ. Wigini ur ttxelliṣen ara, c'est sûr, ur ttxelliṣen ara. Llan wid yesɛan, même pas ẓriɣ d acu yesɛan les actionnaires-agi. Llan waḥed trois, quatre personnes i yesɛan, yeɛni, une grande somme akkagini, le reste c'est des petites sommes. Donc, nekkini cebbiɣ Rebbi, meḥsub Mobilis akka tekcem, Mobilis zemren ad asen-tini ruḥ ad ruḥen, mačči ma ɛeggḍen akk, même pas. Oui, oui. Meḥsub d ṛṛay-iw. Ih, d ṣṣeḥ. Ur ttafen ara ugur ɣur-sen. Maca Sarah Ahmad akka yeffeɣ-d am netta s Sṭif. Yenna-yak ttɣur akk ad tezzi ɣer ubalun. Donc, oui, ur sɛin ara ugur. Netta l'essentiel, netta l'essentiel. Netta yefhem-itt. L'essentiel yethenna i la dette, i ṭṭlaba-nni yettwal s l'entente Sṭif. Ay axaṭer ma msefhamen la dette-nni, Sonelgaz il les prend en charge, les actionnaires ulac acu ara xellṣen, ur ttikin ara i la dette-nni, ad ruḥen akinin au moins ur nettxelliṣ ara la dette. Ay xaṭer ma yella ad as-inin ad neqqim, ad s-inin ihi ilaq ad txellṣem, ad tikim i la dette. C'est normal. Ah, bien sûr, d nutni ixellṣen la dette-agi. Ma teqqimem, d nutni ixellṣen la dette-agi, xaṭer d nutni i t-ixedmen. Eh oui, d nutni i tent-ixedmen. La société-nni, ma twalaḍ chiffre d'affaires-ines, ma twalaḍ belli tettwayas ara, ad tafeḍ zéro, la société-nni. Donc, nutni ur ttufin ara zéro. Sɛan idrimen daxel, donc ad ǧǧen idrimen. Ad ruḥen ad isahel Rebbi fell-asen. U Mobilis-agi ad tettwaxdem lmemli ma CRB, akken Wehran, donc, kina waya ara ugur, wigi anda sɛan ugur, daɣen akit, parce que daɣen akit Mobilis, c'est le deuxième, après Sonatrach, c'est le deuxième en Algérie. Absolument. Ḥaǧa, la richesse. Donc, jbiɛ Rebbi kini, akka, balak ahat, neɣ je sais pas, ara demandin waqila win yewwin ad d-yerr et tout ça, donc, ahat d ḥaǧa-agi ttraǧun. Inchallah, inchallah, la JSK n'est pas mérité annect-agi, parce que la JSK, c'est un grand club. Il est connu partout, là, franchement, c'est un club. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tanemmirt. D'accord, inchallah, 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 aseggas-agi, inchallah. Ad d-tuɣal. Ur teqqar ara nlɛeb le milieu de tableau neɣ lḥaǧa. Absolument. Inchallah, inchallah, ad nlɛeb aseggas-agi, ur nettɛeddi ara le cauchemar-agi. Oui. Lxelɛa-nni. Inchallah ur d-tuɣal ara lxelɛa-nni, la relégation, c'est tout. Tanemmirt a Ɛli. Aya, bonne soirée. Tanemmirt-ik. Bonne nuit. Merci. Merci. Ad d-uɣaleɣ kan, tanemmirt a Ɛli. Bqa ɛla xir. Balak ad d-uɣaleɣ kan awal ɣer dihin Top Chat, walaɣ par exemple Meẓyan, Boubekri Meẓyan, yenna-d: pourquoi ne pas prêter Samir à un autre club moyennant une contrepartie financière ? Le joueur aura un temps de jeu et d'ici la fin de saison, il y aura son évaluation par rapport à ses concurrents. C'est une bonne idée, mais le problème, ma yella dɣa yefsex leɛqed-is s ttawil n la FIFA, c'est trop tard. C'est trop tard. Il est libre ad iruḥ, yerna ad yettwaxelleṣ. C'est ça le problème. Mohamed Bouhadi, yenna-d, Monsieur Bouzidi, vous n'êtes pas à la JSK, vous n'êtes que l'entraîneur, vous faites dans le populisme. Aṭas n wid i d-yeqqaren akkagi, il fait dans le populisme. Ça, c'est un style. Yecba-d Rebbi, c'est le style n Bouzidi, c'est le style, les anciens, paternalisme, et cetera. Bon, ça lui a réussi comme, voilà. Alors, dinna, yekteb-d Mohamed Bouha, yenna-d, Samir est sous contrat et c'est un bon joueur que vous avez marginalisé. Alors, voilà, payez de votre poche, ne salissez pas la JSK. Non, quand même, quand même, Bouzidi, c'est quelqu'un, ixdem lmeǧhud-is, déjà, sauver la JSK, c'est une bonne chose, mais dernier, ilaq ad d-yettuɣal à la réalité du terrain. Nekkini, personnellement, sliɣ-as i le dernier entretien de la presse, yetteffeɣ trop les petits détails, les petits notes, amer lebɣi, Mass Bouzidi, il va se concentrer sur le technique, technique, point à la ligne. Ayen akk iḍerrun, les environs, mačči ccɣel-is, ma ulac ad yekcem i lmacakil. Voilà, tura, l'affaire Smajlagic, yezmer lḥal ad tḍewwren contre-is kra bac ad bɣun imaɛt ad as-stixren, bac ad d-awin un autre, ur teẓriḍ diɣenni anwa ara yilin derrière tout ça. Voilà d acu ara d-nini ass-akini, tanemmirt-nwen akkit, wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal-iyi ad qqimeɣ yid-wen. Ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. D tadwilt anda i d-nuɣal surtout ɣef temsalt Smaj la JIC akked Buzidi akked la JSK. Deux affaires, deux en un. Akken qqaren tamsalt gar Buzidi, Smaj la JIC, Smaj la JIC d la JSK. Bien sûr, tewweḍ armi d la FIFA, ma d ṣṣeḥ d ayen i d-yeffɣen. Pour le moment, la JSK ur d-communique ara ɣef wayakini. Ad yili ma lhedra kan akka bla lmeɛna, d acu, pour déstabiliser peut-être l'équipe, neɣ ur neẓri d acu d lmeɛna-s, d acu yeffren deffir wayakini. Espérons il n'y a rien de cela. Inchallah, imi nwala, nekkni nwala la JSK tamezwarut, Smaj la JIC, nwala-t yurar di lmatch n yiḍelli, d'ailleurs, ad d-nawi awal fell-as, l'équipe n Buzidi, ɛla ḥsab l'équipe ara yessurar le mois de septembre, tebda tettbin-d, donc d Ḥadid akked Berrabaḥ, donc le remplaçant-ines, Geṭṭal, Ben Zayed, Suyad, Buḥkak, Ayt Ɛetman, Buxencuc, Bumecra, Reǧem akked Buɛli akked Bugru. D wikini i d tagi d l'équipe type n Buzidi. Yecba-d Rebbi d akka ara yeqqimen, ad yernu akka ad d-isekcem de temps à autre am yuraren nniḍen, mais l'équipe première n la JSK d takini i yuraren iḍelli, meɛna xas akkenni d takini, mi texṣer 7 yiswiyen neɣ 4 zdat terbaɛt anda d-yekka Smaj la JIC, donc Reḥmani, Ɛbid, Mamri, Dris, Bot, Ben Dawed, Belac, Ɛemric, Ɛemran, Axrib, Hicam, Muxtari akked Smaj la JIC. Smaj la JIC ikcem-d donc i la deuxième mi-temps. Yekka-d quand même, yewwi-d sin yiswiyen, ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini deg uɣmis Compétition. Voilà, les jeunes corrigent les titulaires. Voilà. Mwaki akked Berkan ur uraren ara. Buɛli akked Neccaṭ ratin deux penalties. Eh oui, voilà. Donc, voilà. Axrib yewwi-d sin yiswiyen, u diɣen yefka une passe décisive. Axrib d netta, d yiwen umyurar am netta akka am Buɛli, d imyuraren n l'avenir n la JSK. Voilà d acu i d-nḥawec i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.